Талдықорғандағы үлкен сауда орталықтарының бірінде өткен флешмобта жастар қолшатырмен «Астана 20» деген сөзді айшықтап, көрімендерге қызықты көрініс сыйлады. Мұнан кейін Лешала ән шырқай қосылып деп аталатын музыкалық шара ұйымдастырылды. Кең алаңға қойылған пианинаны қолмен ұстап, өнерлерін ортаға салғысы келген жастар көп болды. Бірі ән айтса, енді бірі сазда өндерді сызылтып орындады. Жалпы бұл жобаның мақсаты жастарға музыкалық аспаптың қол жетілімділігі. Облысымыздың жастары өнерлі, белсенді, көзге көрінбей жүргенде жастарымыз бар. Бәлкім осы жерден бір ертең әншілер шығып қалар.